Je n'ai pas levé la main sur elle. Je n'ai pas payé quelqu'un, entré chez elle et assassiné là. Et pourtant, c'est comme si, laver drap, sortir manteau d'hiver, ramasser feuilles, chaque geste est suivi d'un autre. Chaque geste est nécessaire, une interminable chorégraphie. Et elle, qui frappait à ma porte. De ne pas ouvrir la porte à Caroline. À force d'être seule, je n'ai plus su être avec quelqu'un. Les gestes ne me pèsent pas. Ce qui me manque, c'est un regard. Un regard qui serait léger. La connivence d'un ami. Classer photo. Réparer pantalon. Appelez Michel. Je range les manteaux au fond de la penderie. Je sais que je finirai là, au fond de la penderie. J'attends quelqu'un. Ce soir-là, j'ai décidé d'aller voir un film. J'ai décidé d'appeler Caroline. Elle a dit oui. J'ai acheté 2 pop-corn. On avait tout mangé avant la fin des bandes-annonces. Attention, ça commence. Elle a une nouvelle. Pas besoin d'un dessin, elle va avoir un bébé. Caroline sait que je connais bien cette pagaille. Les médecins, les hôpitaux, les sages-femmes, les interventions, les méthodes, les philosophies, elles comptent sur moi. Mon médecin, il est vieux. C'est un vieux con. Je dis jamais ça des gens, mais pour lui, c'est plus que vrai. Je te le jure, je dois changer de médecin. T'imagines mes 4 enfants orphelins? J'ai peur. T'en fais pas, Caroline. Je vais te donner le nom de mon médecin. Noël arrivait, la liste des listes. La liste des revenus, la liste des dépenses, la liste des cadeaux, la liste des cartes de souhait, la liste des plats, la liste des invités, la liste des courses, la liste d'épicerie. 23 décembre, toc toc! Trouver numéro médecin. Rendez-vous coiffeur, emballer cadeau, ampoule sapin, réparer chaise, sortir jeu, charger batterie. Et puis ça y est, Caroline téléphone de l'hôpital. J'aimerais que vous soyez parrain marraine. Il n'y a que vous, je vous fais confiance. Il a neigé. Ce matin sur le champ, la première neige, le champ tout blanc, l'arbre au milieu. Novembre, il neige. C'est normal. J'ai rêvé. Caroline dans un manteau blanc. Elle m'a fait rire. Elle m'a dit ne t'en fais pas.